2013. 2013 ni simi obo bahai khe deraui thangkha? Mo mwtai santhani tamo mokol haba asumsa dera thangkha. Oh, doctor rok khe na da naijakha? Naikha. Doctor rok khe tamo sakha? Doctor rok tei wngli sao. Mokol bisingni porda pharjak hinwi. Oh. Aphuru kainwi da aphuru? Oh, tongnani rok mokol rok se de sa. Age sao bithi riwi ta khe saliya. Oh. Ta kisa phano saliya na? Nini bumung khe? Sujit Debbarma. Haphangni bata rok de man? Bata man phano bata lock se khai tonjak kha le. Manya. Nung hajagwi. Oh. Ta khoksa je maliya tanjak tongo. O nini bata ulun tanjak kha ta na? Buini hamani ang hai am to. Acha, nini a birman rogo, nini nukhung rogo khorok bwswk rok tong? Ta ang khe ma bo kwnwi no. Kaijak kha de? Kaijakya kho? Acha, nini umor rok khe bwswk? Ani umor 37. Bumung khe tamo? Sujit Debbarma. Oro para khe? Ha? Oroni para khe? Acha, dara nwng nini chini mangpili ni bisingtwi nini a birman no twiwi haste haphang ba ADC haphang tei lukurokni chubachu tamo sannai? Iko amo santa bata rok barjani. Hingke tei iko ani mokol nukya, iko machaya, ma nungya, ma tongo. Iko nokbo kisi misi, o nokbo buini nok se, nokbo kwrwi. O marum 10 kg ma ma dadi pai thango. Iko ta ma bo bwrwiswk. Bolo bo susu phalsa o aswk ta. Obo nwng nok ya diba? I mokha buini nok se. I mo se chini nok i. Dara nwng mokol kisa phano nukya na? Nukya. Bo hamjakha, hamjakha. Onek hamjakha. Acha, kuno sana de muchung nini a sar kwtal candidate no? Iko ani bata rok bari tho lo, tei ano naitho, chini porba naitho ta, man bata mai, man bata mantho, amo ta. O jaga jagao je jagao chwng campaign khainani thango, abo hai almost every para, every VC o kwbangma jagano chwng malaikha. Hwnkhe bwskangni salo chini obono challenges tongnai, joto obo hai jwngjalo kwlaijak, sak hamyao kwlaijak, obo hai lukurokno borokni poribarni sodosyo wngwi, bong poribarni member wngwi chwng obo hai jwngjal time o, bongni hard time o chwng chubanani bagwi hai se. Bwskangni salo jehetu ang uansugwino tongo, chini team rok bai, chini leaders rok bai, obo hai every VC o chwng naituk naitugwi kariwi chwng borokno reach out khainai, help khlainani bagwi chaitoknai. Tai I think chwng even TTAADC government ni bisingtwi bwskangni salo new scheme je sak ham naijaknani rokno twi chwng khlainani hinwi uansukjagwi bo tongo. I think bwskang salo abo implement wngnai. Phiya ba sir, borok khe tabuk tini tongnani chanani obo hai bo birman biyalo kwlaiwi tongo. Phiya ba haphangni phaisingtwi nok rok manya wngwi tongo. Hakhe sir, borokno tamo kok riwi kwlangnai? Tini se ang to nuk phaio obo, hwnkhe ma bo malaikha, bongni jwngjalno borok bo bwkha khulugwino sakha. Bwskangni salo borokno uansukjaknai. Tai tangwi abo kwchaui tongkha, a kokrokno bo chwng chethorwi nainai. Obo hai rok poribar rokni bagwino sorkar hai se. Obo hai jwngjal kwlaijak rokni bagwino sorkar. Borokni hard time o, chukyani time o chwng bachanani, abono chini responsibility, abono chini dormo, abono chini khlaithai hai se. Bwskangni salo a dormono chwng palon khainai, a responsibility no chwng yago naknai. Tai I think ja mansak chwng bubagra je chwngno lama phunukmani bisingtwi lukurokni hamkraio, lukurokni hamario chwng chubainai hai se. Phiya ba sir, o tei kaisa swngna muchungo. Tabuk Tiprasani bisingo kwbang kuk ruling party ni montri, minister, neta tongo. Phiya ba kisaswk neta rok rang mankha khe je Tiprasa tongnai lukurok vote rwmani yagulo a amchaio yapri bo ri phaiya, tei chetroi bo naiya, tamo tamo birman tong. Aborokno khe tamo kok kwcharnai sir? Naidi, abono dukho. Jonta rokno sudu matro election time o simi phaiwi borok rok campaign khaio. Chwng abo hai kwbangma nukha. Minister wng thangmani pore tini lukurokni bagwi je swmai tangwi borok kok rwkha, a kok rok kintu implementation wngya. Hwnkhe lukurok democracy o borokno chongo, je bororokno lukurok waisa poito khlaiwi kha bai hamjagwi barja yapharmani, a barjano jodi thik khaiwi khlaiya hinkhe, thik. thik khai samungo implement khai hwnkhe bwskangni salo lukurokni phan tongo democracy o, borok taisa abo hai borokno norjaknai hai se. Sir, miya salni patimungno nukha na Jompui Jolani Mothani o candidate kwtal chongjak borom gwnang Suraj Debbarmani nogo bom khitharjakmani. Haikhe a bom khithar thani borokni nok huk kisik misik wngwi thangkha. Tei borok rokbo deranani kisani yak katisio. Haikhe a bom khithar laimani, tok laimani, bulaimani aboni ukulok khe sabo sorojontro tong. Haikhe obo haikhe jodi si deraui tongkha khe chongmari no twi ba party no twiwi torjagwi deralai tongkha khe Tiprasa rokni bwswk deramung no. Nai naidi abono belai khe dukhito tai dukhu nangjaknai kok. Tripura rajyo o bo oino state ni culture hai chwng swrwngnani chengjao kha. And last time je kwbangma government rule khai hainai chini o rajyo o, abo hai system no chwng taisa adapt khainani chesta khai tongo, kintu abo totally chaya hai se. Violence ni bisingtwi prochar khaiyaui, kaisa tei kaisano butok khailaiyaui, I think chwng positive change wngnani nangkha, hamjakmungni politics khaina nangkha, development ni politics khaina nangkha, chuba lainani politics khaina nangkha hai se. Nwng kaisani nogo bum rwui, kaisano sikiriui tei kaisano buui, abo hai bai lukurokni bwkhao habwi maya. Lukurokni bwkhao nini samung bai, nini uansukmung bai, chubachu bai se nwng lukurokni bwkhao ma habnai. I think bororokni bwkhao already mindset khaijak, abo hai violence, abo hai criticize, abo hai kaisa tei kaisani rights no segwi tongmani, abo hai politics no lukurok reject khaio. Bwskangni salo phlang phlang kai 12 tarikho vote rwui 17 tarikni bisingo result manai je bororok luku raidao lukurokni proti hamjakmungno choose khaiya karwi hatred spread khainai rokno chwng bwskangni salo nuknai hai se. And bororok already saimano bubagra je lama phwrwngmani, hamjak lainani, chuba lainani, kaisa tai kaisani proti kaham khe bachaui kok sanani, a politics no no lukurok hamjago tei choose khaiwi bubagrano no taisa ADC haphango tubunai hai se. Hingke tei kaisa tabuk party no torjagwi je choprop laiwi tongo, Tiprasa ni bising Tiprasa no deraui tongo, phiya ba Tipra Motha party ni wngkha hingke kisa sep mankha hingke no case rijago, phiya ba tabuk je miya salni a gotona bo kotorma wngwi thangkha, tabuk bo a party mungno twi kaham khe investigation khlaijaya, obo khe sir, tamo sanai? Nai naidi, abono ang ma sao je misuse power no khai tongmani, it is harmful to the democracy hai se. Nini democratic rule o lukurokni proti ekta nini law and orders no maintain khai tongna nango. Kunu political party bai bias wngkha hwnkhe a time o no democracy system o failure wngo hai se. Nwng nai naidi, right from the beginning, police prosason no proyog khaiwi chaya borok no khai rahe rwi tongo, chanai borok no khai alongo danani chaitogwi tongjakmani. It is not only here in Tripura, joto jagao no chwng nugwi tongo. I think obo hairok je misuse khai tongmani, BJP sorkar to homodin no sara jibon no tongnani kok ya. One or the other day political party to change wngnai. Kintu je time o nwng nini sorkar ni time o sujug rwjakha lukurok bai hamari rwui, o time o law and orders ni proti nwng kaham khe narakna tongmani, maintain khaina tongmani, lukurokni biswas no teibo rak rwna tongmani. However, borokni je samung rok, obo hai incidents rok kwbangma wngwi thangkha, chaya borok no khai alongo daya, chanai borok no khai alongo dao, abo hai rok no bororok jobab rwnani bagwi nasingjak, and bwskangni salo jobab manai hai se, kwrak jobab manai. Hambai.